For today's video, ayan, nagsusulod tayo sa bahay ng aking ate. Pila mga kasangkay, adi balit kita nakaon hin mga tutong. Sa pagbabalik ni Inday, ang matagal-matagal na akong hindi nakapag-vlog kasi nga sobrang busy tayo, nasa Basay tayo, guys. Amo ito, guys, di ak nakakakuan. Balitaw, tungod gud man in akon cellphone kay nagkakalurong-lurong, puros tak utok. Nga di na maintindihan kung klaro pa ba or tao pa ba. Aw. Balitaw, kuan na ini hiya. Aw man. Kumaon ako kanina. Pero siyempre, may buhat man kita kanina sa bitukon, ito man na liwat. An akon sura, yana, is an kinuha na an akon sister na. Man, nanagat hira, pero waray ako makaupod, guys. Kay may-ada kadto ginbuhat nga very, very important, makakakwarta. Di ba? Man, tutong. Salin ini ha kadam-an. Nakaon dida hin tutong. Marasa kaya kumaon tutong. Di ba? Nagsusulo hi Inday yana kaya bibira-birahan ta yana pag-vlog. Kuan ini hiya nga isda. Danggit. Ano ini? Nakaon dida hin tutong. Ay, marasa tutong. Kay lagod man hiya an matig-a nga tutong. Pag-vlog pala naton yana, guys, kay busy ak talagang duro. Kay siyempre, maminsan-minsan man ak nakakadi ha Basay. Kay ada na akon mga sangkay didi or mga customer, nagpapakusay han mga tiil ngan kamot. Bira-bira kita. Ngadto, ngadi, ngadto naman. Libre kaon ito, siyempre, kay naudtuon ako ha ira. Ito. Salamat nga na nagpatrabaho ha akon. Aw, nagpatrabaho. Siyempre, ginlilibre ak niyo. Salamat. Kay magutom kaya, pag kinudkuron ito yung mga sangkadol. Yana ak makadto, may aarutan pa ako niyan, guys. Kay waray dibilin, kay an akon bugto adto nandagat hira. Kay aga pa kami, aga pa ak lumakat. Kay may daghan naman gintrabaho. Pag ko na kumangkon. An akon ate, waray pa kaupod ngadto dagat yana, nananagat hira. Sana naman, hopefully na, pag-uli, may daghan nira. Kay, siyempre, an gasolina, guys, alang di na makuan, refund. Kay waray iba nga pakabuhi nira. Mag-asawa, walang trabaho. Gagawa-gawa ng kuan, tapos, ano pa? May estudyante. Di ba? Pang-araw-araw, baon. Nananagat na la hira. Kung nakakaupod ako, guys, marami silang nakukuha. Swerte ata ako. Joke lang. Ako ang prinsesa ng karagatan. Kaya pag sumasama ako, marami ang aming nakukuha. Talawan la ako magpinanguha ha. Pag ada na ha pukot, guys, kay ito, pagkadamo ini iya mga tunok ha pukot, masangit-sangit. So, kailangan maano ka kay it mga isda minsan maglara. Pag kumuha nito tim kamot, sigurado manuhubag ito. Kapira na ka beses, guys, nakuha na akong kamot ngan medyo, ano, masakit. Kay kun lang-anan ka, naabot ito dito tim kilik-kilik ka mag-ulol pag natutunok ka. Pero ako, kutob la dinhi. May-ada kasi part dinhi tak kamot nga manhid hiya, tapos pag natusukan hiya, basta pagkangulngol, masakit-sakitan. Maupay na la baga, diri masyado, nauulian la ron yana. Ano to? Ya, malakat kami hin kuan, alas 10, makakauli liwat kami ito alas 10 gab-i, or malakat kami hin, depende ito kasi, minsan nagiging 8 hours kami didto, or kuan, diri la 24 hours, kay kuan na ito. Yana, lumakat an akon sister kanina, mga 3 o'clock, kay pagkuan kuno han dagat, ada hiton mga alas 6, alas 5, it kaagahon, it humbas. So, kailangan nira habulon an sinisiring na pagtaob, ti pagtaraob, kay amo ito damo kuno. Siyempre, hira na gud may, baga, may experience ba hit panagat, ako upod-upod man la kito. Good man, may share tayo kay gamay-gamay na may-ada gihapon. Pero diri man kailangan itupong it ira kita, hit aton kita, kay kita baga man la kita iton salimpusa, di ba? So, ayan guys, tapusin natin ang pagkain. Thanks for watching. Bye-bye. Miss you all.